Manipur ki tampakta leiriba Maheiroi Singna chahi ama makhai faraklaba Manipur da thokliba irang asi athuba matamda loisilu haina lengakta taksinduna thamkhiba wafam sing thabak to onthokadabani haiduna changsilakhiba khongjang-da Manipur State Force na tamthina fu cheiduna Maheiroi Sing ashok apan yaohankhibagi thouwong bu yaningdaba phongdoktuna Bisnupur district ke Nambol da su Maheiroi Singna ngase ayuk Nambol Da Wakat Khongchat Chatkhre ngarang ahing Nambol kaithel da yarek tuna leiba Maheiroi Singna ngase ayuk tholaktuna Wakat Khongjang-da chatkibani internet thingbana irang loisinba ngamloi Central Force chathankro Manipur gi saktam kaibe yaroi go back Central Force State Force ki kahenba thong yaningde haina thaba play card kaya paibaga loinana kholaw kaya sulawkhi Wakat Khongchat adu Nambol kaithel dagi horaga Nambol Police Station fauraga Foijing fawo chatlurabaga amuk halaktuna Nambol kaithel da loisinki panba yabadi ngarang dagi Nambol area gi Maheiroi Singna Nambol kaithel da yarek paga loinana hojiksu Maheiroi Sing masa masagi yumda hanjunbagi mahutta chani thakni khangdana Nambol kaithel da makha tana famduna khongjang chathari